Nomor 56, Raden Firsa, milik Kades Sumber Duren Probolinggo, bâdâ hilal asal Lempang Merah, amoso nomor 88, Bandar Judi. Ghâdhâna Hatib, Penawangan, Lumajang, bâdâ bongkèng tengnga asal Lempang Konèng, amoso jhughân sareng nomor 105 atau 0. Ghâdhâna Bapak Ian Pabean Dringo, Probolinggo, bâdâ bongkèng ghâjâ asal Lempang Biru. 3 menit dimulai dari sekarang. Golongan atas sapi kecil. Nomor 60 amoso nomor 75 jhughân 95. Nomor 60 Mafia Gelap, ghâbâna Helap Probolinggo. Amoso nomor 75 Putra Jagal, Haji Yudi Keropak Probolinggo. Amoso jhughân 95 Anak Santri Faris Nada Probolinggo. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 56, 88 jhughân nomor 105, Raden Firsa, Bandar Judi atau nol. Regal. Raden Firsa, Bandar Judi, apa? Siap. Final golongan. Oke. Golongan sapi besar. Awas. Bagus Merah. Dan perlu diketahui juga bahwasanya nanti setelah pelepasan babak final, mohon sapi-sapi yang menang diarak menghadap panggung juri atau tribun VIP, karena nanti setelah itu akan ada prosesi penyerahan hadiah. Ya, itu penting. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Raden Firsa, nomor 56, bâdâ mungkin lawan Salempang Merah. Amoso nomor 88, Bandar Judi. Ghâdhâna Hatib Penawangan Lumajang. Sareng nomor 105 atau nol. Ghâdhâna Bapak Ian Pabean Dringo Probolinggo. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik, saya mundur. 50. Awas. Iyâ, lè'-alè' sè sepeda motoran, dhuliyân. 40. 30. Bagus, konèng aman. Biru aman. Ayo merah, jhâ' lu-ghâllu polè, Pak. 20. Iya, hati-hati sendiri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9. Col! Iya. Merah, kuning, biru. Juara satu, bagian bawah, sapi kecil. Raden Firsa, nomor punggung 56. Juara dua, Bandar Judi, milik Bapak Hatib Penaungan, Lumajang. Dan juara tiga, atau nol, milik Bapak Ian Pabean Dringo, Probolinggo. Semangat, selamat kepada para pemenang bagian bawah kategori sapi kecil. Lanjut sebagai babak final golongan atas kategori sapi kecil ukuran. Nomor 60 amoso nomor 75 jhughân nomor 95. Nomor 60 Mafia Gelap, ghâdhâna Yè Helap Probolinggo. Bâdâ mungkin lao asal Lempang Merah. Amoso nomor 75 Putra Jagal, ghâdhâna Haji Yudi Keropak Probolinggo. bâdâ Mogi Tengah asal Lempang Koning. Sareng nomor 95 Anak Santri, ghâbâna Faris Nada, Probolinggo, bâdâ Mogi Gajah asal Lempang Biru. 3 menit dimulai dari sekarang. Probolinggo, Probolinggo, Probolinggo. Kesemuanya menjadi milik Probolinggo untuk final golongan atas kategori sapi kecil. Ada yang nanya, "Loh, Pak, katanya golongan sapi kecil, kok sapinya besar-besar?" Nah, itu perlu dijelaskan bahwasanya sapi kecil adalah sapi pemula. Nah, jadi, bukan ukuran sapinya yang kecil, tapi memang kategori sapi-sapi pemula. Nah, baru nanti di golongan sapi besar adalah golongan sapi yang sudah profesional. Begitu. Ayo. Oke, Pak. Tadi juara satu bawah Raden Firsa, juara dua bawah Bandar Judi, juara tiga bawah Atau Tol untuk kategori sapi kecil. Waktu sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Ayo. Bagus. Bera siap. Bera bâdâ siap, jhâ' li-buli polè. Ya. Jhâ' li-buli polè. Ini sekali lagi diinformasikan bahwasanya untuk akhir bulan Juli ini akan ada event lomba karapan sapi dalam rangka hari ulang tahun tim Linda Tersayang. Ya, ditaruh di lapangan karapan sapi semi pro. Oh, oke. Hah? Oh, dan sebelum itu, tanggal 2 Juli itu ada acara selamatan asta. Nah, ini kan oleh-oleh bro, kan Pak Tore yang sareng. Harus rasa nangis, teman Pak Yai. Terima kasih. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. 65, 95. Mafia Gelap, Putra Jagal, Anak Santri. 1 menit tersisa sekarang. Namun itu jatuh mundur. 50. Oh, wah, anak betul sokul, Dok. Awas. Wah. 40. Awas. Babak final golongan atas kategori sapi kecil. 30. Jadi kuning merah. Kuning aman. Biru oke. Mantap. 20. Gol! Iya, siapa pemenangnya? Merah, biru, kuning. Selamat untuk tim Mafia Gelap milik Yehera Probolinggo, juara satu golongan atas kategori sapi kecil. Juara dua, Anak Santri milik Faris Nada Probolinggo, dan juara ketiga golongan atas kategori sapi kecil Putra Jagal Haji Yudi Keropak Probolinggo. Selamat kepada seluruh pemenang. Oke. Baik, kepada seluruh para hadirin, ya, mohon kepada seluruh penonton, mohon mundur. Ini kategori sapi profesional atau sapi besar yang kecepatannya sudah tidak usah diragukan lagi, ya. Karena sekedar informasi kepada Bapak Sekda bahwasannya dengan panjang lintasan 220 meter, rekor kecepatan sapi sudah mencapai 16,8 detik, ya. Kalau di rata-rata, ternyata kecepatan sapi melebihi sprinter Jamaika. Iya. Iya, kalau 200 lebih, Pak, 16 detik, Pak, Asafa Powell nggak bakal bisa ngejar, Pak. Beneran. Oke. Oke, siap ya. Baik, kita lanjut di babak final golongan bawah, kategori sapi besar atau sapi profesional. Nomor 9, amoso nomor 31 sareng nomor 41. Nomor 9, Bintang Korea, Ketua Yogi Pakistaji, Probolinggo, bâdâ Mongking Lao Asalempang Mira, amoso nomor 31, Obama 1 Api Asmara, Ketua Asraf, Keramat Agung, Probolinggo, amoso jhughân sareng nomor 41, Lanyala, Ketua Kades Roto, Probolinggo, bâdâ Mongking Gajah Asalempang Biru. 3 menit dimulai dari sekarang. Penonton munduran. Ayo penonton munduran sebelum garis finish, Pak. Pak, penonton munduran, ta' langkong saporana. Pak, saporana penonton munduran. Polè dâ' nèka, Pak, sampèyan mon lo' toro' ca' ghuna, manabi mundur ta' bisa maju sakalè. Maju, maju, Pak, maju. Maju, maju. Maju sakalè, Pak. Nah, nèka. Sampèyan maju, kalè pas mundur. Oke, gitu ya, tadi. Ayo. Aduh, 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 aduh. Torè munduran, munduran. Munduran, Pak, munduran. Munduran, Pak, mundur, torè. Awas. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Siap lagi dengan babak final. Golongan menang kategori sapi besar. 17, 29 nomor 50. Gagak Rimang 1, Gagak Rimang Ceria, Darah Dingin. Itu, munduran, Pak. Ayo, nanti ini kan saya, Pak. Sampèyan lo' tus-otus. Nah. Ya, kalau nggak mati bulat ini, pun tengok orang kita ini juga. Sungat. Benar. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Bintang Korea, Obama, Lanyala. Tarik. Bagus Merah. 1 menit tersisa sekarang. 60 bisa itu mundur. 50. Bintang Korea. Awas. 40. Obama 1, Api Asmara. Probolinggo, Probolinggo. 30, Lanyala, Kades Roto, Probolinggo. Semuanya menjadi milik Probolinggo. Awas. 20. Merah aman, Bagus Merah. Kuning aman, biru juga aman, jali bulu boleh, Pak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Merah, kuning, celang. Juara 1 bagian bawah, Bintang Korea, Yogi Pakistaji Probolinggo. Juara 2, Obama Api Asmara, Bapak Asraf Keramat Agung Probolinggo. Dan juara 3 golongan bawah kategori sapi besar, Lanyala, milik Bapak Kades Roto, Probolinggo. Baik, Bapak Ibu hadirin dan para undangan, ini merupakan pelepasan terakhir, pelepasan yang sangat ditunggu-tunggu dan dinanti oleh seluruh yang hadir di lapangan karapan sapi Temporak, Kecamatan Bantaran, Kabupaten Probolinggo. Babak final golongan atas, ya. Minum dulu, Pak Imam, ya, karena ada sampingan jenengan, ya, salah satunya Pak Imam, biar nggak greget. Kalau anu, nggak apa-apa, berdoa dulu, saya hentikan dulu, nggak apa-apa kalau mau berdoa. Babak final golongan atas, karena juara satu dari kategori ini selain mendapatkan hadiah trofi umum, juga akan membawa pulang trofi Piala Bergilir Bupati Probolinggo yang akan diperebutkan oleh tiga kontestan berikut ini. Yang pertama, sapi dengan nomor urut 7, Gagak Rimang 1, milik yang terhormat Raden Haji Muhammad Thohir, Bangkalan, Madura. Kemudian juga kontestan yang berikut ini, nomor urut 29, Gagak Rimang Ceria, milik yang terhormat Bapak Imam Syafi'i, Probolinggo. Dan kontestan terakhir, nomor urut 50, Darah Dingin, milik Bapak Adam, Kramat Agung, Probolinggo. 3 menit dimulai dari sekarang. Ya. Kira-kira siapa yang akan menjadi juara satu, juara sejati, pemegang Piala Bergilir Bupati Probolinggo? Ya. Untuk Mas yang jualan cilok, ya, mohon dipindah. Mas, iya. Dipindah dulu ya, Mas, ya. Mas, yang jualan cilok persis di depan tribun VIP, mohon ciloknya dipindah. Karena kami hanya menyediakan hadiah untuk sapi, tidak menyediakan hadiah lomba cilok, ya. Mohon dipindah. Tako' campur, Pak. Tako' campur. Boleh? Lok cilok. Ayo. Awas. Dempet cilok. Jadi, papan ini guru kan. Pentol, pentol. Hati-hati, Pak. Sebuah orang, Pak. Ini pentol, ada yang boneka, pentol. Sorry, bisa jadi pentol ya. Awas. 1 menit waktu sudah berjalan, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Bapak, kalangkong ka sè aghâdhuwân gerobak cilok, ghi, Pak, ghi. Sampèyan mon nyelok sekali lagi, kita bonus pèrèng, Pak. Aduh. Pak Cilok. Masa kira disapè? Iyâ, kan kalau main. Aduh, aduh, aduh. Ya, sakalangkong lagi. Duh, ada rak tabek. Lah, kalau tek bola. Dan juga alhamdulillah dengan adanya acara lomba karapan sapi ini selain memberikan dampak positif kepada kebudayaan, juga secara otomatis mengangkat atau mempermudah roda perekonomian di Kabupaten Probolinggo ini. Yang terbukti di buru pagi, kilo kena kandek, apa kabarnya, bila usah. Dan ada lebih banyak. 1 menit tersisa sekarang. Nomor urut 1 mundur. 50. Gagak Rimang 1. Awas. Pesawat Vetadam ini mau dilepas, Mas, di Selempang Biru. Dan perlu diketahui, Bapak Sekda, bahwasanya Gagak Rimang 1 ini merupakan transfer sapi yang fantastis karena pada bulan yang lalu sapi ini ditransfer sebesar 500 juta oleh Bapak Haji Thohir dari Bapak Haji Hasan Beniong, Sumenep. Dan sekarang masuk babak final di sebelah selatan atau di bendera merah. 20. Iya. GRT Ceria, ais, Pak Imam Ceria, alhamdulillah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yuk, hitung sama-sama. 10, 9, 8, Nèka orang Thomas. Merah, biru, kuning. Selamat untuk tim Gagak Rimang 1. Juara pertama diraih oleh Gagak Rimang, guys. Muhammad Tohir Bangkalan sebagai juara sejati di ajang lomba karapan sapi Piala Bupati Probolinggo. Juara dua, Darah Dingin milik Bapak Adam, Keramat Agung Probolinggo, dan juara tiga, Gagak Rimang Ceria milik Bapak Imam Syafi'i Probolinggo. Selanjutnya kepada seluruh pemenang dimohon untuk menghadap ke tribun VIP untuk melaksanakan prosesi penyerahan hadiah. Ya, betul. GRT juara pertama, juara dua Darah Dingin, dan juara tiga GRT Ceria. Ya, Pak Iqbal. Ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Acara prosesi penyerahan hadiah kepada masing-masing pemenang akan dimulai dari kategori golongan bawah, kategori sapi kecil. Nanti perwakilannya mohon naik ke panggung, ke panggung VIP, saya mau liput penyerahan hadiah dulu. Diserahkan secara langsung. Terima kasih telah menonton di channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya sebutkan juara-juara. Juara